Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Сом изӕры сахатыл ӕвзарӕн фадгуытӕ сӕ куыст фӕуыдзысты ӕмӕ ӕвзӕрстытӕн арӕзт ӕрцӕудзысты фӕстиуджытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ног сконд равзарыны хъуыддаджы хайад исынц Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Абон нӕ исӕн къорд азылд ӕвзарӕн фадгуытыл ӕмӕ федта нӕ адӕмы бӕрнон ахаст ацы хъуыддагмӕ. Нӕ республикӕйы дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ цӕуынц ныр дыккаг бон. Профцӕдисты бӕстыхайы цы фадыг ис, уырдӕм дӕр адӕм цӕуынц активонӕй. Кӕд райсом сӕ нымӕц бирӕ нӕ уыд, уӕддӕр сихормӕ ӕввахс бӕрӕг фӕфылдӕр сты. Уый та баст у, улӕфт бон кӕй у, уыимӕ. О вчерашнем дне, то вчера поток был в основном, ну, сильный, но, то есть по нашему участку как бы мы превзошли, так сказать, наши ожидания. Ну, это все потому, что, собственно, к нам и приходят и военнослужащие 4-й российской военной базы, мы поблизости с ними находимся, и пограничники тоже также приходят. После 10 народ активно сейчас идет, люди идут с позитивным настроением, как на праздник. Собственно, никаких кучек, собственно, не было. Все идут вот один-два человека, но поток идет постоянно. Нӕ республикӕйы иумиагӕй байгом дӕсӕвзарӕн фадыджы, уыдон сты куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Абон у ӕвзӕрстыты дыккаг бон. Сом уагъд цӕудзӕн фӕстаг, сӕйраг этап. Ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй адӕм ӕвдисынц ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ хӕст кӕнынц пандемийы ныхмӕ санитарон домӕнтӕ дӕр. Основной поток однозначно ожидаем на 19 число. Ну, вот. Так что готовы всех принять 19 числа. Приходите, проголосуйте. Будем вас ждать. Йе нӕниздзинад рӕстмӕ кӕмӕн нӕу, уыдонӕн дӕр фадат ис хӕдзары хъӕлӕс раттынӕн. Уый тыххӕй хъӕуы фӕдзурын Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварадмӕ ӕмӕ сӕм боны дӕргъы ӕрбацӕудзысты къамисы минӕвӕрттӕ. Сиукъаты Залина хъӕлӕс дӕттынмӕ ӕрбацыд горӕты дӕрддзӕфдӕр районтӕй сӕ иуӕй. Кӕд йӕхи хорз нӕ хатыд, уӕддӕр йӕ хӕсыл банымадта Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты хайад райсын. Высокий давление. Фӕлӕ мӕ совесть бор нӕ дардта, голосовать кодта не тыххӕй. Нӕ ричырстой резде хӕдзармӕ нӕрдӕм ӕрбасӕвджыстон рынчынтӕм, фӕлӕ нӕ ӕз мӕ лӕппуйӕн афтӕ кӕм ӕнӕмӕнгӕй. Ӕвзӕрстытӕн иумиаг фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцӕудзысты сомизӕр дыууын сахаты фӕстӕ. Ӕвзарӕн фадгуытӕ сӕ куыст куы фӕуой, уӕд. Уӕдмӕ уал нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй 80 азы кӕуыл сыххӕст ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ кары адӕмӕн рӕстӕг ис, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ радтой сӕ хъӕлӕстӕ цы политикон парти кӕнӕ сӕ цы кандидатӕн фӕнды, уымӕн. Плитьяна Коцты Рауль информацион рауагъдабон. Нӕ республикӕйы парламенты минӕвӕрттӕ куыд цӕстдарджытӕ, афтӕ хайад райсдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты. Уый тыххӕй Мӕскуымӕ ацыдысты парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр ӕмӕ бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ. Делегация из Южной Осетии участвует в наблюдении за выборами в Государственную Думу Российской Федерации в числе прочих международных наблюдателей. Всего прибыли наблюдатели более чем из 50 стран. Но тут стоит особо подчеркнуть, что среди этих наблюдателей нет представителей стран НАТО, нет представителей стран Евросоюза. Кроме того, беспрерывно на электронную систему голосования в России производятся атаки извне, зафиксированы ряд атак с территории Соединенных Штатов Америки, Германии, Великобритании, Литвы, Латвии и так далее. Для этого даже была создана специальная комиссия в Государственной Думе по противодействию попыткам вмешаться в выборы и извне. Официальные лица Российской Федерации, уполномоченные официальные лица уже выразили свой протест ряду стран по поводу попытки вмешаться в выборы в Государственную Думу Российской Федерации. В целом выборы проходят спокойно, хорошо. Мы видим, что созданы беспрецедентные меры охраны, попытки физического воздействия и охрана от, не охрана, а все необходимые предосторожности для защиты от COVID-19. В данный конкретный момент каких-то определенных нарушений, которые могли бы повлиять на исход выборов, мы пока не наблюдаем. Дыууынӕм сентябры нӕ республикӕ расидыны боны цытӕн театралон фӕзуаты цы ӕфсӕддон парад уыдзӕн, уымӕн уагъд ӕрцыд генералон репетици. Парадмӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаг уагъд цӕуы хъахъхъӕнынады министр, гвардийы инӕлар, лейтенант Гассеты Ибрагимы барамындмӕ гӕсгӕ. Генералон штабы хистӕр Виктор Федоровы къухдариуӕгадӕй та куыст цӕуы парады иумиаг сценарийыл, стӕй дӕлхӕйтты сӕрмагонд сконд, тырысахӕссӕг къорд, кады хъараул, ӕмархайд ӕмӕ ӕндӕр элементты фӕдыл. Ирон адӕмимӕ иумӕ банысан кӕндзысты нӕ бӕстӕйы ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Республикӕйы боны цытӕн нӕм ӕрцыдысты делегацитӕ Абхаз ӕмӕ Луганскы республикӕтӕй. Ручъы хъӕуы уазджытыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдысты фӕцӕфӕвджыты комитеты уӕнгтӕ ӕмӕ хӕстон цауты архайджытӕ. Семӕ уыд исӕн къорд дӕр. Ӕрыввахс кӕны нӕ паддзахады сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу нӕ республикӕйы бон. Ацы цины бон немӕ иумӕ банысан кӕныны нысанӕн нӕм ӕрцыдысты уазджытӕ ӕфсымӕрон республикӕтӕй. Ӕбӕрӕг сӕфтытӕ ӕмӕ фӕцӕфуӕвджыты комитеты уӕнгтӕ ӕмӕ хӕстон цауты архайджытӕ Дзауы районы Ручъы хъӕуы фыццаг фембӕлдысты Абхаз ӕмӕ Луганскы делегацитыл. Не стыр бӕрӕгбонмӕ, нӕ республикӕйы, нӕ паддзахады бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуынц хӕствӕллад хъӕбултӕ, кӕдон Донецкӕй, Луганскӕй ӕмӕ Абхазӕй ӕрцӕуынц. Цӕмӕй немӕ хайад райсой, мӕнӕ мадзалты дӕр. Уыдон сконды сты дыууӕ республикӕйы хӕстон цауты чи фӕцӕф ӕмӕ сахъатӕй чи баззад, уыдон, стӕй ма йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибары сӕрыл чи тох кодта, уыдон дӕр. Спасибо Богу, что вы приехали. Спасибо Богу, что вы находитесь на нашей земле. И дай Бог вам здоровья, самое главное здоровье, а все остальное уже будет, Бог даст. Йӕ раныхасы Абхазы делегацийы уӕнгасы республикӕйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Амиран Гакалия банысан кодта, Хуссар Ирыстоны ма Абхазӕн кӕй ис бирӕ иумиагӕй. Нӕ рыст дӕр ӕмӕ нӕ цин дӕр иу кӕй сты. Загъта, зӕгъгӕ, тыхст рӕстӕг макуал бавзарӕт нӕ адӕмтӕ, фӕлӕ бахъуыды сахат уыдзыстӕм кӕддӕриддӕр иумӕ. Есть такая поговорка на Кавказе, что брат братом силен. И мы, ветераны войны, видели чудеса храбрости, которые творили да, братья осетины во время нашей Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов. В блокадном городе Ленинград родились такие слова «никто не забыт и ничто не забыто». И поэтому абхазский народ никогда никого не забудет и ничто не будет забыто. Вечная память тем ребятам, которые отдали жизнь за свободу Республики Абхазия и Южной Осетии. Не только мы, но и наши дети будут дружить и будут приезжать сюда, в Южную Осетию. Это наша жизнь, это наша память. И поэтому разрешите еще раз поблагодарить вас за столь теплый прием. Луганскы адӕмон республикӕйыл тыхстуавӕр куы ркодта, уӕд Хуссар Ирыстон балӕууыд ӕфсымӕрон адӕмы фарсмӕ ӕмӕ йӕ тыхы куыд уыд, афтӕмӕй сын ӕххуыс кодта. Делегацийы сӕргълӕууӕг Олег Занин банысан кодта ацы хъуыддаг йӕ раныхасы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Хотелось бы прежде всего поблагодарить вас за приглашение на эту благословенную землю. Вот. Спасибо вам за дружбу с самого начала, с первых дней нашей, скажем так, существования нашей республики, за поддержку, которую вы оказывали. Спасибо огромное вам, спасибо народу Южной Осетии, Северной Осетии, которые всегда поддерживали и будут поддерживать. Вот, от лица присутствующих здесь, ну и от лица всей республики. Вот. Также хотелось бы поблагодарить Россию, без помощи которой, естественно, мы бы не смогли бы выжить. Просто нас бы сейчас здесь не было. Фӕстӕдӕр ӕрбахӕццӕ Донецкы адӕмон республикӕйы делегаци дӕр, уыдонӕй бирӕтӕ фыццаг хатт не сты нӕ республикӕйы ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕ куы рахызтысты, уӕд сӕ фыццаг ныхас уыд «Уӕ бон хорз, нӕ уарзон ирон ӕфсымӕртӕ». Мы очень рады, что донецкие ребята приехали поддержать нас праздник. Это очень приятно. Нас связывают очень близкие отношения. Наши ребята проявили там определенное мужество, когда воевали за Донецкую республику. Огромнейшее спасибо. Не понаслышке всем известно, что такое война. Это самое плохое, что может существовать. Это ужасное. Поэтому спасибо вашим ребятам, которые нам помогали в очень трудную минуту. Вот. Дай Бог вам здоровья, будьте все здоровы, процветания вашей республике и всех земных благ. Мы вас очень любим. Вы стали нашими братьями и нашими сестрами. Будьте здоровы. Мирного неба над головой. Пусть наши дети не увидят то, что видели мы. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ирон фӕсивӕдӕй бирӕтӕ сӕхи хъаруджынӕй равдыстой Донецкы зӕххыл хӕстон цауты. Ацы ӕртӕ бон нӕ республикӕйы уазджытӕ зонгӕ кӕндзысты Хуссар Ирыстонимӕ ӕмӕ дыууынӕм сентябры та банысан кӕндзыстӕм иумӕ нӕ цины бӕрӕгбон, нӕ республикӕйы бон. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттимӕ ӕрыздӕхтысты Цӕцӕны Республикӕйӕ нӕ паддзахадон драмон театры артисттӕ, цыран уыдон хайад истой национ театры ӕртыккаг ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Йӕ организатортӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдис ӕмӕ уагъд цӕуы национ проект «Культурӕйы фӕлгӕтты» Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады хайадистӕй. Ам театрдзаутӕн равдыстой алы ӕвзӕгтыл национ, уырыссаг ӕмӕ дунеон классикӕйы хуыздӕр уацмыстӕ. Хуссарирыстойнаг артисттӕ фестивалы хайадисджытӕн равдыстой спектакль «Юлий Цезарь». Фестиваль проходит уже третий год, ежегодно он проходит в городе Грозном, Чеченской Республики. Мы повезли туда спектакль «Юлий Цезарь», который является брендом нашего театрального репертуара, который мы будем показывать и на открытии сезона этот спектакль. Почему? Потому что он был лауреатом многих международных и всероссийских фестивалей театральных, где он получал всегда хвалебные отклики и награды. Фестиваль проходил на самом высоком уровне. Это было видно и по приему гостей, это было видно и по проведению фестиваля, и это было видно, как относились народ к тому, какой фестиваль у них проходит в республике. Так что коллектив нас очень доволен, что принял участие в этом фестивале. Мы получили диплом этого фестиваля с памятным подарком. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын фондз, ӕхсӕв 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Бундӕр нӕ цардуадзӕт хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.